Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun entrega konvite ba Parlamentu Nasionál hodi delega membru balun partisipa iha enkontru UN-CAC iha Qatar. Asuntu ne'e hato'o husi Komisáriu Komisaun Anti-Korrupsaun, Rui Pereira dos Santos, ba jornalista sira hafoin audiénsia ho Prezidente Parlamentu Nasionál, Maria Fernanda Lay, kuarta-feira ne'e, iha salaun konferénsia Parlamentu Nasionál. Iha audiénsia ne'e, Komisáriu CAC entrega mós konvite ba Prezidente Parlamentu hodi delega membru balun partisipa iha enkontru UN-CAC nian iha Doha, Qatar. Aproveita ohin komisáriu mai ne'e entrega konvite ba Prezidente Parlamentu Nasionál atu delegasaun ne'ebé maka tuir enkontru Estadu parte UN-CAC nian iha Doha, Qatar, pelumenus partisipante sira kompostu husi Parlamentu Nasionál, CAC ninian, governu, provedór de Dezenvolvimentu Justisa, sosiedade sivíl, liuhusi NGO Forum, pelumenus sira-ne'e ema ida iha. Atu nune'e númeru ne'ebé maka delegasaun bá ne'e la CAC de'it, maibé sira ne'ebé maka hola parte iha UN-CAC ninian ne'e disponibiliza tempu, bele bá, i orsamentu prevee husi kada instituisaun ida-idak ninian. CAC só organiza no koordena. Portantu, delegasaun husi Timor-Leste ne'ebé sei partisipa iha enkontru refere maka husi Parlamentu Nasionál, CAC rasik, parte governu no Provedoria dos Direitos Humanos no Justisa, inklui sosiedade sivíl. Entretantu, orsamentu ba delegadu sira prevee husi instituisaun ida-idak. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.